Hello guys, moi ekta kahani ekta kabo de, apuni khan karne. Kahani tu etu ase, ekta manu, tai bacha ekta thakise. Tu bacha tu bishi morom thakise tai na. Morom thakise to tai bimar hoise. Bimar hoi kena medical te jaise. Medical te jai kena doctor logot dikhaise. To doctor para koi ase, etu naparibo koise. To tai para koi ase, "Doctor, apuni kiman lobo aro apuni kiman kosis kuribi aro apuni kiman lobo, ami di dibo, bacha tu bhal kuri dibi," koi ase. To eneka hoi kena tai bishi morom kore na, tai laga bacha tu, etu para tai lo koi ase. To apuni gas hoile bi hali kena apuni etu bhal kuri dibi koi ase. To eneka hoi kena iman request kuri ase doctor logote. To doctor para koi ase, "Ami itya naparibo. Aro etu laga gas pura nohobo, gas khotom hoi kena ase," koi ase. Etu oxygen laga gas tu na, etu khotom hoi ase koise. To etu para aru tai bacha laga baba tu aru koi ase, aru moi request kuri ase, "Apuni kot para hoile bi bisari kena anibi, moi la bacha tu bachai dibo, apuni kiman lobo dibo," koise. To ene hoina doctor koise, "Naparibo, gas bi bisari kena ani naparibo, aru tai laga khotom kuri ase. Apuni moi ke naparibo," koise. Etu para Isor para kiman tai ke gas di kena ase, tai laga Isor para dia laga gas tu khotom hoise. To moi logote itya poisa kiman dile bi naparibo. Aru apuni sabi, apuni itya iman poisa dibo koi ase. To aru apuni Isor logote apuni laga family, apuni laga life, apuni laga bacha laga iman din para apuni ke free para apuni saas di ase. Isor para apuni laga gas di ase. Apuni laga oxygen tu Isor para free para di ase. To apuni Isor logote itya tok apuni bishi khushi paise koi kena apuni kotha para bi kobo para nai. To moi para tu kiman apni logote request kurile bi, apni kiman poisa dile bi moi naparibo koi kena doctor para direct koi dise. Etu para bhabna kuribi, Isor para apuni laga family, apuni karne pura khandan, maiki, bacha, apuni ke iman Isor para free di ase. Etu para apuni hodai Isor logote apuni etu apuni laga gas dia tu, apuni laga saas dia tu, apuni hodai Isor logote thanks dibi koi kena etu laga kahini tu apuni khan logot janai di ase de. Kile mane ama la saas tu, ama la gas tu Isor logote ase. Etu para Isor para hodai free di ase apuni khan karne. Etu para apuni Isor logote hodai thanks dibi koi kena moi etu huru ekta laga kahini hoile bi apuni khan to loi kena anise de, aru apuni khan khushi pale like, comment di dibi, aru bi moi ke support kuribi, aru moi dusra aru ekta kahini aru anibo. Bye bye.